Olis, vamos a hacer un slime con la temporada del año. Ahorita estamos en verano y lo vamos a hacer con esta aplicación. Vamos a añadir el pegamento, un poquito de agua y el activador. Lo vamos a mezclar súper bien para incorporar todo y el color lo voy a hacer amarillo porque es un color súper tropical. Me encanta. Ok, para las decoraciones voy a elegir estos solecitos, no lo duden en poner, son súper veraniegos, entonces lo colocaré. Vamos a incorporarlo y listo. Vamos para las segundas decoraciones, estas chanclas de estos colores súper tropicales, me parecen súper veraniego. Y listo, este queda el slime. Díganme si les gustó, si quieren que haga con más temporadas del año y los amo.